Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 20 Zanvye. Nou pou konmans avek bann gran tit. En group zabitan Cascade ansanm avek siporter United Seychelles ti eksprim zot fristrasyon lo lafason ki gouvernman pe zer sitiasyon apre leksplozyon kot CCCL. Departman Lagrikiltir pe rod fason pour zwenn avek lezot group pour kontinyen avek progranm sterilizasyon zannimo dan pei. Minister Ledikasyon i fer serten lanons spesifik pour larantre kot lekol segonder Pointe Larue e primer Grand Anse Mahé. En group zabitan Cascade ti'n rasanble lo semen devan biro ladministrasyon distrik Cascade pour demande ki gouvernman i fer plis pour ed zot swivan sa leksplozyon kot CCCL le 7 Desanm. Se parti United Seychelles ki'n organiz sa rasanbleman an solidarite avek bann dimoun ki zot lakaz in ganny afekte dan sa leksplozyon. Nou le en komisyon lanket endepandan, gouvernman pran ou responsabilite ek aranz nou lakaz, i parmi serten slogan ki sa group zabitan Cascade ansanm avek bann siporter e manm United Seychelles ti pe servi pour eksprim zot mekontantman dan lafason ki gouvernman pe zer konsekans sa leksplozyon ki ti arive kot CCCL le 7 Desanm lannen pase. Sa group dimoun ti'n alinyen lo toulede kote semen devan biro ladministrasyon distrik Cascade. Bann zabitan ki ti'n pare pour koz devan kamera in dir ki i pe pran tro bokou letan pour zot ganny led ki gouvernman ti anonse. Kot mwan, mon annan mon ser, mon trwa fiy avek mon pti zanfan ki'n ganny afekte dan sa keksoz. Mon ser lakaz in kraz net. Mon fiy Nadia, li pour li anba lao in kraze. Sanmenm sa ou war mon'n vini ozordi, kan mon pa'n ganny afekte mwan. Selman mon'n vini pour siport zot, pour siport sa bann dimoun, akoz mon konn zot soufrans. Ler sa ti arive granmaten, zot tou zot ti vin kot mwan. Dan sa 3 er bomaten, i annan ki ti'n ganny blese. Apre, sa ki zot ti dir pour dir pou fer, zot pa pe fer. En? Pour ganny vizit avek, pour zot vin vizite, in pran letan. Premye dimoun pour vin vizit nou pa ti US, ki ti vin donn nou en pe plywood. Apre, ler zot in tande US pe donn nou, zot, zot in vini pour vin donn nou. Mon'n vin la pour mwan proteste akoz mon lakaz, mon napa landrwa pour mwan reste, mon lakaz i ankor parey i ete. Zot ti dir zot pe vin pour demoli, pour met ater. Me selman la mon pe espere. Mon pa ankor ganny okenn repons. Kote mon pou ale, mon pa konnen. Be mwan mon krwar i pe tarde pour donn sa pti larzan. Bon, i pa pe donn sa larzan dan lanmen, me selman mon kontrakter, akoz mon annan mon kontrakter, mwan ki pou fer mon lakaz. Ou konpran? Mon pe espere, mon pa konnen kantite letan pou pran. Mwan zabitan Petit Paris, e mon war ki nou bezwen en lanket endepandan. Akoz ki menm mon war keksoz pa pe al parey nou ti anvi ale. Wi, zot dir nou annan pasyans, nou pe espere pasyans, me ziska la nou pa ankor war nanryen. Mwan en zabitan ki mon lakaz i sipoze demoli konpletman, mon vreman ganny afekte, e menm mon tifi in ganny afekte moralman. So, nou pe demann en lanket endepandan dan sa bann zafer. Dapre parti United Seychelles, sa rasanbleman i en fason pour montre solidarite avek bann zabitan Cascade, sirtou bann ki zot lakaz in vreman ganny afekte avek sa leksplozyon le 7 Desanm. Letan dirizan parti United Seychelles, Patrick Herminie, ti adres bann ki ti prezan, i ti dir ki i annan plizyer kestyon ki gouvernman pa ankor kapab reponn konsernan sa leksplozyon. Premye kestyon ki nou bezwen demande, pour ki CCCL? Kwa ki CCCL i konnen ki zot pa le CCCL devwale, alor donn zot proteksyon? Pour ki rezon zot in met tou travayer CCCL, bann etranze, anba house arrest, laba deryer kot ex-Airtel? Akoz zot pa les sa bann dimoun kominik avek piblik e koze? Si sa envestigasyon i an mars, parey i dir ek nou, akoz zot pe deport bokou sa bann travayer an misouk? Yer, set zot in ale. Se pour sa rezon ki nou, nou pe dir ki si lapolis involve, si gouvernman involve, nou bezwen en lanket endepandan. Ou pa kapab ganny lapolis pe fer envestigasyon lo son prop lekor. Dokter Herminie ti kontinyen an dizan ki en mwan edmi pli tar, i reste ankor bokou travay pour fer dan sa distrik pour ki bann zabitan Cascade i reganny zot zwa de viv. En mwan edmi pli tar, reaksyon e repons sa gouvernman a sa kalamite in en gasi. Olye aksepte responsabilite e mobiliz resours pour rebatir sa landrwa, gouvernman i vin avek bann pti bout solisyon ki fer ki ozordi ki nou pe koze, i ankor annan dimoun dan shelter e bokou dimoun zot lakaz pa ankor ganny repare. E mwan mon ava dir ek bann dimoun Cascade, si zot pa pe met zot lipye ater, sa zafer pou fini koumsa menm. E apremidi, ti annan en lot rankont ki bann viktim sa leksplozyon ti organize pour kree en lasosyasyon pour kapab anmenn zot konsern kont CCCL kot bann lotorite konsernen. En rankont ki pour lemoman bann viktim pa'n anvi fer dan prezans medya. Departman Lagrikiltir pe regard fason pour ki plis zenn i pran veteriner konman en karyer, e i pe osi vwar ki mannyer i kapab kolabor plis avek lezot group pour kontinyen progranm sterilizasyon lisyen ek sat dan pei. Ziska prezan, sa departman i dir satisfe lafason kanpanny sterilizasyon pe fer, lefet ki dimoun in anmenn plizyer santenn zannimo pour ganny sterilize. Ozordi bomaten, en lot sesyon sterilizasyon lisyen avek sat in fer dan rezyon lavil kot Stad Lanmizik ki ti enplik bann veteriner sorti Larisi. Elke Talma i parmi en santenn dimoun ki'n reponn lapel pour anmenn zot zannimo pour ganny sterilize. In vin avek son lisyen Popsicle ek son de sat, Ginger ek Dumpling. Sa progranm sterilizasyon pe fer kot Stad Lanmizik pour dimoun ki reste dan rezyon lavil. Lakour mon annan senk lisyen, 12 sat, e tou mon zannimo i sterilize, eksepte sa batch ki mon'n anmennen ozordi. So mon kontan, ler zot ariv en serten laz, nou steriliz tou. So sel zannimo ki vin dan lakour, se either zannimo ki mon'n gannyen avek dalon, oubyen zannimo ki mon'n anmase obor semen. E petet akoz ou pa les li fer en batch piti, apre fer sterilize pli tar? Premyerman, en batch piti, en lisyen i ganny 6 a 10 pti lisyen. Mon napa larzan pour mon sonny 6 a 10 pti lisyen la, ou kalkil mon deza annan senk lisyen dan lakour. So, epi ou bezwen rehome zot, e sa depi COVID i en pe difisil pour rehome, akoz dimoun napa sa kantite larzan dan pos pour zot al sonny lisyen. So, bokou sa bann lisyen ki mon annan la, se bann lisyen ki ti reste, akoz mon ti anmas obor semen. Mon ti abitye foster. Ler mon sey rehome, personn pa oule, a, mon napa larzan, mon napa larzan. So, steriliz tou, sel lisyen ki vini, se bann ki lezot dimoun i abandonnen. Preferableman, mon ti a kontan si zot ti aret abandonnen selman. Se lakonpannyen Bikine ansanm avek en group veteriner sorti Larisi ki pe fer sa progranm sterilizasyon ki ti konmanse le 11 sa mwan e ki ti fer Grand Anse Mahé e osi Praslin. Chairman lorganizasyon Be Kind, Nicole St Ange, i dir zot pe mazin fer sa kanpanny en pe pli souvan alavenir avek sipor lezot partner. Nou pe travay bokou avek Minister Lagrikiltir e nou war ki sa demann i annan. Akoz nou pa konnen egzakteman konbyen zannimo i annan Sesel, selman si ou war si sa kanpanny in anmenn apepre 400, 450 zannimo e nou plen, nou bezwen konmsi fer bookings, alor sa vedir sa demann i annan. Ki mannyer nou pou organiz sa lozistikman, i sa challenge ki nou face, e apre i annan son kou deryer ki vreman ser. Pour le moman, wi, par egzanp, tou bann zafer lozistik, nou sey ganny led ek bann prive osi, parey si zot pe al Praslin, nou demann led Cat Cocos oubyen bann akomodasyon. Selman sa i son challenge pli difisil, apre nou bezwen volonter osi. Selman wi, dan en lemonn ideal, nou ti a kontan fer sa tou le 2 mwan. Si nou kapab, konmsi ganny son budget, et cetera, nou ava war si sa i posib. Lo son par, Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, in dir ki sa progranm in al ase byen, kot anviron 350 lisyen ek sat in ganny sterilize. Ozordi nou vreman satisfe ki bokou dimoun in rann lapel pour vin anmenn zot zannimo pour ganny sterilize. Nou konnen sa progranm in ariv lo son 12yenm zour, bokou dimoun prezan in okouran pour dir nou pe fer sa progranm. E mon vwar ki i annan en gran lantouzyasm parmi lapopilasyon pour vini e met zot zannimo dan en kondisyon ki i pa pou reprodwir, pou koz problenm pli tar. E bann vet ozordi in dir mwan ki zot annan apepre 97 lapwentman. E mon krwar sa i en bon siny, i montre ki bokou dimoun i enterese pour fer sa zefor lo kote zot zannimo Sesel. Nou annan en lekip lokal ki kontinyen ofer bann servis, pa toultan ki zot kapab al fer bann kanpanny dan bann distrik, me Sa group ki sorti Larisi, zot in vin la anba en progranm ansanm avek group Be Kind. E mon profite pour felisit zot pour sa zefor ki zot in fer pour ed nou. Me anmenmtan nou pe gete ki mannyer nou kapab zwenn avek lezot group pour donn lanmen fer travay, akoz i annan bokou travay pour fer dan pei. Me anmenmtan osi nou pe fer en refleksyon lo sa mankman vet ki nou annan dan pei, akoz i mank nou en kantite veteriner pour vreman donn en servis ki lo nivo e en servis ki aksesib pour tou dimoun. Dernyen zour progranm sterilizasyon pe fer Beau Vallon, le 23, dan sant kominoter. En garson 17 an sorti North East Point in ganny arete epi ganny deteni konman sispe dan en ka kas labank komersyal anvil ki'n arive ozordi granmaten. Sa i apre ki lapolis ti'n resevwar en call pour lasistans ver minwi 48, konmkwa i annan dimoun ki'n kase e antre dan sa labank. Ler lapolis ti arive, zot ti vwar sa sispe pe kasyet anndan dan labank e ti ganny arete sir plas. Sa sispe i ekspekte pas ankour Lendi bomaten. Labank komersyal, lo son kote, in dir ki i oule reasir tou son kliyan ensi ki manm piblik ki loperasyon sa labank, setadir sa brans ki baze Orion Mall, pou retourn normal apartir Lendi le 22 Zanvye 2024. Minis pour Zafer Etranzer, Sylvestre Raligon, pe reprezant Prezidan Ramkalawan kot 19yenm some bann sef deta e gouvernman mouvman non-alinyen, sa pe fer Kampala, Uganda. Dan son ladres kot sa miting, Minis Raligon in met lanfaz lo bezwen e lenportans annan solidarite e kolaborasyon pour adres bann defi lemonn aktyel. In koz lo sor bann pei ki mwen devlope e bann pti leta zil ki pe devlope fas a lefe advers sanzman klima. In dir ki neseser pour kominote enternasyonal entansifye zefor pour konbat sa bann lefe advers. Lager ki pe kontinyen Gaza e sitiasyon Palestin ti enn parmi bann pwen for sa miting. Minis Raligon in osi repete ki Sesel i kondann lanmor bann sivilyen inosan e destriksyon lenfrastriktir Gaza. In lans lapel pour ki i annan en lafen imedyat avek sa lager, ki tou otaz i ganny large e ki tou parti konsernen i rod en solisyon lape dirab e konpreansiv ki garanti drwa ek sekirite pep Izraelyen e Palestinyen baze lo solisyon de leta. Minister Ledikasyon in donn nouvo lenformasyon lo larantre semenn prosenn pour de lekol an partikilye, sa i Pointe Larue Segonder ek Grand Anse Mahé Primer. Pointe Larue Segonder, larantre Lendi le 22, i pour selman etidyan S1, S2 ek S3. Etidyan S4 ek S5, zot, zot pou antre lekol son lot Lendi le 29 Zanvye. Grand Anse Mahé Primer, tou etidyan depi premye lannen lakres ziska primer nivo 6 pou rekomans laklas, zot osi Lendi le 29 Zanvye. Latelye ladans ki Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana, an kolaborasyon avek O Komiser Britanik, in organize pour trwazyenm lannen konsekitiv, in terminen. Sa latelye ti komans lo La Digue trwa semenn pase e sa lannen in fer Mahé avek partisipasyon 42 partisipan ki ti konpri plis etidyan lekol. Sanmdi apremidi, kot Teat Nasyonal, tou le 42 partisipan, ki enkli plis etidyan lekol dan sa atelye ladans ki'n fer lasemenn pase, ti'n pare pour met an pratik sa ki zot in aprann. Bi pour sa enn atelye ti pou montre bann etidyan en pe plis teknik dan ladans kontanporen klasik. Responsab pour lekol ladans, Daniela Rose, i dir ki tre satisfe avek performans tou bann etidyan ki'n partisipe. Sa workshop in ale pour en semenn. Ozordi zot dernyen zour ki zot in montre ki zot in aprann pandan sa en semenn. E sa workshop in ganny fer par en danser profesyonnel sorti Lonn. I fer trwazyenm fwa ki i vin fer sa workshop. Ladan i annan manrmay Mahé ek manrmay La Digue ki pe partisipe. Osi nou annan en group sorti dan emergency group ki nou'n envite sa lannen akoz nou ti bezwen en pe plis adilt. I annan apepre dan 42 partisipan, ant 8 a 35 an. Tenm ki ti'n swazir sa lannen ti Romeo e Juliet. Sa zistwar ti'n ganny ekrir par William Shakespeare e bann etidyan ti enterpret sa romans atraver ladans. Cheval Dainot i dir ki spektak sa lannen in anvi fer en pe diferan e donn lespas bann zanfan pour montre zot lemosyon ler ki zot pe danse. This year, I really wanted to work with the children and make them bring their emotions through dance. Romeo and Juliet, it's such a great story because you've got some really good friendships, you've got people that don't like each other, and of course, you've got the love. And I wanted them to express their emotions through dance. I believe dance is something very emotive, and to have a story put on top of it, for them to have characters. So the Montagues and Capulets I did with colours, blue and red. And the dance style was always ballet. We always started with a little ballet class, as you saw in the show. And then it was more on, this year was definitely more on emotions and how you can portray that through movement. Emily Britis, en etidyan lekol Mont Fleuri Segonder, i dir ki i annan 7 an depi ler i pe swiv kour kot lekol ladans e ki fer dezyenm fwa ki i partisip dan sa atelye. Sa lannen nou'n fer Romeo ek Juliet, mon byen kontan ki akoz sa parey sa in dir nou pe montre friendship, nou pe montre love, nou pe montre relationship. Mwan mon ti dan team ble, en lot ti dan team rouz, akoz nou ti lager kanmarad, nou pa ti kontan kanmarad. Prezan Romeo avek Juliet zot ti secretly in love, be selman akoz si zot ti konnen la, zot ti pou ankoler, apre ti pou annan war. Bann paran i dir ki sa lannen ki tou zanfan ki'n partisipe in met an pratik tou sa ki zot in aprann pandan sa semenn, e i dir ki apre 3 an, sa progranm ladans pour zanfan in annan en gran progre avek bann etidyan dan zot stil danse. I pa souvan ki nou zwenn en touris ki pou vizit en destinasyon 40 fwa. Sa i leka pour Claude Beauvais, en Swis ki'n vizit Sesel 40 fwa. Nou ti zwenn Claude Beauvais Praslin, kot restoran Le Rocher, Lapwent Anse Consolation. Sa landrwa i annan bokou souvenir pour li, akoz sa ti son premye landrwa reste ler i ti vin Praslin 27 an pase. Sa ti an Me 1997. Annefe, i ti aste en tiket pour li vin Sesel avek en sonm larzan ki ti gannyen konman en kado. I ti annan 50 an, e depi sa i dir ki'n tonm amoure avek Sesel, e menm annan lannen ki'n vin plis ki en fwa. Apard dan Mahé ek La Digue, Msye Beauvais in osi vizit lezot zil, parey Curieuse, Cousin, Cousine ek Serre. Me Praslin i reste son landrwa prefere. Quelqu'un m'a dit, viens aux Seychelles, tu verras, c'est extraordinaire. Je ne connaissais pas du tout, du tout, du tout. Alors, quand je suis arrivé, ça a été émerveillement. Tellement j'ai trouvé le paysage, les gens très gentils, accueillants. Un bon sentiment, très bon sentiment. Et c'était en mai 97. Alors, à peine rentré en Europe, j'ai fait un nouveau voyage en octobre, la même année. Et puis après, ça a continué comme ça, j'ai connu toujours plus de monde et j'ai toujours plus eu du plaisir à venir aux Seychelles et je suis vraiment très bien quand on est aux Seychelles. J'amène beaucoup de visiteurs, je fais venir beaucoup de monde. Et j'avais un ami qui est décédé, qui s'appelle Michael Jean-Louis, vous connaissez tous. Et j'étais triste quand j'ai appris ça, qui m'avait dit, je vais te nommer ambassadeur touristique pour les Seychelles, parce que j'ai fait venir beaucoup de monde et je recommande toujours venir à Praslin. Et depuis Praslin, on peut aller ici ou là, parce que c'est très tranquille pour des vacances, pour le repos, c'est parfait. Depi son premye vizit an 1997, Msye Beauvais i dir ki'n temwanny fason ki Sesel in devlope. Me pour li, Praslin i reste touzour kalm. Il y a plus d'agitation, il y a plus de monde, il y a plus de voitures. Ça a évolué. Mais j'aime Praslin parce que Praslin a moins changé que Mahé. On était à Victoria l'année passée, là. Non, même pas, ce printemps. C'est les bouchons, le vendredi soir, il y a beaucoup de monde. Tandis que Praslin, c'est très calme, c'est très tranquille. Praslin, à mon avis, a très peu changé. Et resté encore plus naturel et plus original. Praslin i osi landrwa kot in fer bokou zanmi e kot in zwenn son konpanny Seselwa, Janet Cecil. Je suis arrivé au début aux Seychelles, je voulais acheter du pain dans une boulangerie. Et on trouve le pain dans les supermarchés, dans les boutiques indiennes. Mais c'est le pain comme, en tranche comme ça, c'est pas le pain croustillant. Et j'ai demandé pour trouver une boulangerie. Et je suis arrivé chez Arthur Ali, derrière le Britannia. Et puis là, j'achetais les petits pains au lait, des choses comme ça, des gâteaux. Et on est devenu amis aussi. Et un jour, la dame qui tenait le magasin est tombée malade. Et c'est Janet qui a remplacé cette dame. Alors, on a commencé à devenir amis, d'abord simples amis et tout. Et puis, quelques années plus tard, eh bien, on est devenus amoureux. Et voilà. Et maintenant, elle vit en Suisse. Msye Beauvais, Sesel i reste son destinasyon prefere, sirtou Praslin. E i kontinyelman koz lo Sesel avek son bann zanmi pour ankouraz zot pour vizit nou bann zil. Dan nouvel sports, lekip Saint Michel i konn zot katriyenm viktwar dan lig sa sezon, apre fer viktwar 2 lo 0 lo lekip Defence Forces yer. Sa lekip baze Anse Aux Pins ti mank plizyer sans dan sa match pour met gol, me zot ti kapab fer lesansyel avek en gol dan sak lanmwatye pour fer viktwar lo lekip Defence Forces. E ki li Defence Forces in konn en viktwar, senk draw ek trwa defet dan trwa match. Lekip Saint Michel ti antre dan sa match pour sey vin rod en viktwar, pour sey koste zot pli pre avek bann lekip ki par lao zot lo latab lig. De lot kote, Defence Forces anver li ti pe vin rod selman zot dezyenm viktwar dan lig sa sezon. Se sa lekip baze Anse Aux Pins dan nwar ek rouz ki ti pe domin foutbol boner dan sa match, ler ki zwer Defence Forces, Marcelo Dufresne, i met Jossie Pravinia ater zis an deor kare penalti, larefri i donn en koufran lekip Saint Michel. Se Josip ki ti pran sa koufran, son shot i bat keeper Jerome Junguel dan gol pour premye fwa dan sa match e fer ariv 1-0 dan faver lekip Saint Michel. Saint Michel ti reste an kontrol dan sa match, zis 3 minit apre, shot par kaptenn sa lekip, Francis, ti fors keeper Junguel met en bon parad dan gol pour pous boul deor. Defence Forces ki pa ti pe tro trakas gol zot oponan dan sa match, lo enn zot bann sans rar dan sa premye lanmwatye, shot to Johnny Rina ti tro fasil pour keeper Saint Michel, ki dronn ladouser. Saint Michel ti kontinyen kree plizyer sans pour sey rod sa dezyenm gol dan sa match, ler ti annan sa zoli zwer lekip, Philemon i pas ek Nel Confiance dan en bon pozisyon, me li i war son shot fini zis akote gol. Sa lekip ti ganny en lot sans pour skor, lo sant Josip Pravinia ti trouv Philemon dan en bon pozisyon, me son lese ek latet ti fini deor. Si ti pou annan en dezyenm gol pour Saint Michel dan sa premye lanmwatye, ti merit lo sa aksyon, zis avan premye lanmwatye terminen, Josip i fer bon travay lo lezel, i santre pour Philemon, ki li devan gol ti met son shot lo bar, e lo rebound, son shot ti fini dan lanmen keeper Junguel. La ti napa ankor gran aksyon ant sa de lekip, la premye lanmwatye i fini 1-0 dan faver lekip Saint Michel. Le dezyenm lanmwatye, Saint Michel ti kontinyen domin foutbol, kot zot ti pe vin rod ankor gol pour asir zot viktwar. Sa gol ti vin boner dan dezyenm lanmwatye, ler ki ranplasan Jean-Yves Ernesta i fer zoli shot an deor kare, ki fini dan gol pour fer ariv 2-0 pour lekip Saint Michel. Jean-Yves ti sey ankor en shot gran distans, zis 2-3 minit apre, me son shot ti fini zis akote gol. Saint Michel ti krwar zot in skor zot trwazyenm gol ler ki Raja Nakora i skor, me gol pa ti konte pour rezon offside. Defence Forces ti war zot pri dan defans dan sa dezyenm lanmwatye, kot la zot pa ti pe trakas defans sa lekip an rouz ek nwar preski ditou. La ti napa ankor gol ant sa de lekip ki fer sa match ti termin 2-0 dan faver Saint Michel ki bat Defence Forces. Sa viktwar i kit Saint Michel senkyenm avek 13 pwen e li Defence Forces i wityenm avek 8 pwen. E zis en pti koreksyon avan terminen, lekip Defence Forces in zwe nef match e parey mon'n dir pli boner, yer St Michel ti bat li 2 lo 0. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.